Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ загъд кӕнынц, раздӕр сӕ нартхор кӕм сагътой, уыцы быдыртӕ ныр дӕттынц хаццон исчитӕн. Уыдон дзы фӕнд кӕнынц дыргъдон саразын. Бынӕттон цӕрджытӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ бӕлӕстӕ пырх кӕндзысты химикон буаргъӕдтӕй. Уый та стыр зиан хӕссы ӕрмӕст бӕлӕстӕн нӕ, фӕлӕ ма адӕмӕн дӕр. Уымӕн аххосаг у, дыргъдон цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг арӕзт кӕй цӕуы, уый. Адӕм тӕрсынц сӕ кӕстӕрты ӕнӕниздзинадӕн. Хъуыддаг бӕлвырддӕр сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. 47 гектары зӕххы хайыл апарахат уыдзӕн дыргъдон. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ хъуамӕ уыл цин кӕной, фӕлӕ катайы бацыдысты. Бӕласы талатӕ сагъд нӕма ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц, уӕддӕр адӕм тыхсынц. Мӕнӕ нӕ тӕккӕ фарсмӕ бӕлӕстӕ садзынц. Мӕ уыцы бӕлӕстӕ химикаттӕ обрабатывать кӕндзысты ӕмӕ сӕ мах ам смуддзыстӕм зӕрондӕй молодойӕ иууылдӕр. Ацы зӕххы хайыл раздӕр нартхор сагъд уыд. Афӕдз иу хатт дзы-иу пырх кодтой хъацӕнтӕ, фӕлӕ зиан ницы хастой. Ныртӕккӕ адӕм катайы бацыдысты химион къӕппӕджы бацӕуыны тасӕй. Уымӕн ӕмӕ бӕлӕстӕ афӕдзы дӕргъы пырх кӕндзысты дыууынӕй 35 хатты онг. Ацы фӕлтӕрыл цы сывӕллӕттӕ цӕрынц, дыууӕ тигъӕй фылдӕр сты, ӕмӕ ныр сын раздӕм ацӕуӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ раздыгӕй ис фӕндаг, машинӕты фӕндаг, ӕмӕ сын уырдӕм ацӕуӕн нӕй. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы сӕрдыгон сывӕллӕттӕ ацыздӕм рацӕуынц, сӕ ныййарджытӕ сӕ ракӕнынц ардӕм, сӕ фыды мад, сӕ мады мад ардӕм, Махӕн фӕхъазынц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хӕдзарад хъуамӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕй 400 метры бӕрц дарддӕр уа. Ныртӕккӕ та дыргъдон ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты хсӕн ис 30 метры. Фӕлӕ уый цӕрджыты стырдӕр мӕт нӕу. Хъӕуы 564 хӕдзары ис. Сӕ фылдӕр хай дарынц стурвос. Ныр фос кӕм хизой, уыцы бынат дзы нал ис. Ӕрнӕ фос кӕдӕм ратӕрӕм, уый дӕр дзы нӕй. Адӕм кругом скъахтой, мӕ фосӕн ратӕрӕн нӕй. Хъӕуккаг та цӕмӕй цӕры, фосӕй цӕрӕм ма афтӕ гӕнӕн и, мӕнӕ довести скодтой до ручки, афтӕ зӕгъӕн и. Ер мах хъуамӕ цы кӕнӕм? Хъӕуыхицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы зӕххы хай хъуамӕ нысангонд уыдаид ӕндӕр пайдайаг хъуыддагӕн, фӕлӕ хаццонисӕг ӕндӕр хъуыдыйыл фӕхӕст. Фыццаджыдӕр ацы хабар куы райдыдта, уӕд ацы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты, как бы козлятник дзы хъуамӕ сарӕзтаиккой. Уӕлӕ ма сын къуыбырыл дӕр зӕххытӕ дӕр ис. Бом арӕзт ӕрцыдаид хъуамӕ сӕ фос уым дардтаиккой, ацы зӕххыл та хъуамӕ сарӕзтаиккой как бы хранилище, переработкӕ теттӕ кӕй кодтаиккой. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дон дӕр сӕ пълӕнттӕ баивтой, ӕмӕ дзы абоны бонмӕ куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй дзы хъуамӕ ныссадзой дыргъдон дзы. Цӕрджыты катайы бацыдысты, зӕххы хай хаццоны чи райста, уыимӕ аныхас кӕной, зӕгъгӕ, фӕлӕ йыл нӕ фӕхӕст сты. Сӕ курдиат балӕвӕрдтой Кировы районы бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ дӕр. Уым сын ныфс радтой, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ курдиатмӕ кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сын дзуапп кӕй ратдзысты, уымӕй. Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.